Singx Nzung 88. Tov Ziouv tengx biaux ndutv, maiv zuqc daic. O Ziouv, yie nyei njoux en nyei Tin-Hungh aah! Yie lungh hnoi lungh muonz yiem meih nyei nza'hmien heuc jienv jouh meih. Tov bun yie daux gaux nyei waac daaih taux meih nyei nza'hmien. Tov baeng m'normh muangx yie heuc jienv tov nyei waac, weic zuqc yie nyei hnyouv maaih kuonx naanc buangv nzengc. Yie nyei maengc yiem nitv fatv yiemh gen. Yie funx caux oix lamh bieqc yiemh gen wuov deix fih hnangv nyei. Yie yaac hnangv maiv maaih qaqv nyei mienh. Yie hnangv zuqc guangc yiem janx-daic mbu'ndongx nyei mienh nor, hnangv zuqc daix daic nyei mienh bueix jienv zouv gu'nyuoz, dongh meih maiv zoix jangx nyei mienh yaac nqaeqv ndutv maiv duqv meih tengx. Meih zorqv yie dapv ndo jiex nyei kuotv, youc hmuangx youc ndo nyei dorngx. Meih nouz yie hnangv ngaatc jienv yie nyei sin, yaac hnangv wuom-laangc nqomz jienv yie nor. Meih bun yie nyei loz-gaeng doic guangc yie, yaac bun ninh mbuo gamh nziev yie. Yie zuqc kuonx jienv, maiv haih biaux maiv ndutv. Laaix nzauh kouv yie nyei m'zing maiv njang. O Ziouv aac, yie hnoi-hnoi heuc jienv tov meih. Yie sung buoz hungx jienv meih daux gaux. Meih weic daic mingh nyei mienh zoux mbuoqc horngh nyei sic fai? Ninh mbuo haih jiez sin ceng meih fai? Yiem zouv gu'nyuoz ninh mbuo gorngv meih ziepc zuoqv hnamv mienh nyei fai? Yiem zuqc mietc nyei dorngx gorngv taux meih ziepc zuoqv nyei hnyouv fai? Yiem hmuangx nyei dorngx ninh mbuo fungc hiuv duqv meih zoux nyei mbuoqc horngh sic? Yiem la'kuqv mienh nyei dorngx ninh mbuo haih hiuv duqv meih ziepc zuoqv nyei jauv fai? Mv baac Ziouv aah! Yie heuc jienv jouh meih. Lungh ndorm yie daux gaux tov meih. O Ziouv aah! Meih weic haaix diuc guangc yie, weic haaix diuc buang meih nyei hmien maiv mangc yie? Yiem yie lunx taux ih zanc, yie zuqc zeqc naanc morh kaav deix daic mi'aqv. Yie diev jienv meih zoux bun yie gamh nziex nyei sic. Yie kouv taux ndoqv. Meih qiex jiez nouz hnangv ngaatc jienv yie. Meih bun yie zuqc gamh nziex nyei sic zorqv yie mietc nzengc. Naaiv deix ziangh hnoi weih jienv yie hnangv wuom yiemx nor, yiem biei bung dangv jienv yie. Meih zorqv yie hnamv nyei doic caux yie nyei loz-gaeng doic leih guangc yie. Kungx maaih hmuangx zoux yie nyei doic hnangv.